izleyeceğim. He. Bunlar rahatçı değil mi? He.
Niye üşüttü şimdi? Abi çekim yapacağım. Yanlış bir durum yok yani. Kaldılar galiba. Takip mesafesini koruyalım arkadaşlar, bekleyin. Hadi aslanım, hadi aslanım. Hadi aslanım, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Hadi senin ben canıyım. Hadi. Hadi. Hadi.
He? Silah mı arkada? Çıkar da buna bir şey oldu. Ya bir şey oldu ya ona bakacağım. Da İstobestan sanki daha mı ya abi? He? Çıkmazsa olmaz. Görünür yerde mi abi?
He? Biraz daha da tepeye vurdum. Ya abi. Buyur. Aleykümselam. Kaza mı oldu? Nereye gidilecek şimdi? Göletin olduğu yer. Gölet evet yukarıya. Yukarıda mı? Ama bir türlü gidemiyoruz. Bir kişi rahat çıkabilir misin? Yoksa tek sen mi araca bineyim? Yok yok sıkıntı yok He. çıkar. Zorlarsa şey yapayım. Yok zorlanacak bir Aracı şey yok. gidebilirim yani. Yok.
Sen mi? Sen soğukta mı yapıyorsun? Barkodu ne ben atılmazsa? Çok mu kötü durumu? He. Tamam. Ne olmuş? Tamam, sağ ol. Tamam. Sağ ol dayı. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Yok canım, o kadar olmaz. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Çok kar var orada, evet. Ya sağdan ya soldan. Abi sen oradan bir baksana bir. Sağdan ya da soldan. Şuradan ya da sol taraftan geçecek yer var. Sağ tarafta bak. Çok kar var ya.
Çok kar var burada. Hadi dur. Çukur var diyor ki. Görürüm abi ben de şükür. Çıkacaklar ki. Şurayı da geçemezdik. Orayı geçsek orayı da geçemezdik. Göl şurası. Orası.
Hı hı. Zaten benzin bitecek. Allah. Nasıl? Abi onlar çıkana ben donarım. Ben üşümeye başladım. Telefon çekti nasıl ulaşacağız sana? Şey peşime gelecek. İnşallah.
Efendim? Aşkım dönürüm. Geri zekaların yüzünden biterim ben bunların işini. Vallahi billahi. Benzinim bitti bitecek. Kızılçıkaya gidelim. Dağdan aşağıya mıydım? He. Ama burada hemen Söğüt yakın ya. Geldim abi. Yarım saat aramaz yarın amalıyım.
Selamünaleyküm. Cami ne tarafta? Cami. Abi buradan sağa dön. He. Bir daha sağa dön. Bir daha sağa dön. Bir tane bakkal var oralarda. O bakkal nerede? Market. Bak buradan insan sola dönsen ileride abi. Solda mı? Evet. Tamam sağ ol. Selamünaleyküm. Cami ne tarafta abi? He. Geri çek gel. Tamam.